Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, kơmơi mơtă ruă ruê kơ tơlơi ta ƀuh. Yua hơget kơmơi hmâo dưm rup, hlâo rơnŭk hlâo dih, kơ met wa ayŏng adơi ƀơi lŏn pla ta hmâo djru Yuan, samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu ngă. Anŭn ta mơi pơhmutu lĕ, ană ƀôn sang thâo khăp kơ phung mơnuih riêng gah. Laih dơ̆ng hmâo hơget ñu kơƀah ta brơi. Laih tăp năng ta pơčem ia sâo tơ ñu, kiăng ñu ñrang pral. Laih dơ̆ng thâo hiam klă. Samơ̆ truh ñu pơmŏt prŏng hiư̆m pă ñu ngă, truh ñu prŏng tăm lĕ ñu hiư̆m pă, ñu kĕ hak ƀơ̆ng lun ta yơh. Pơjeh tơ ñu mơsĕ rơmung dul. Anŭn tơlơi anai mơi minh họa kơ tơlơi abih bang bruă jing Jrai đe pơhna tar ƀar lŏn čar tơpơngư ta. Hăng ană ƀôn sang ta lĕ luh djai kơ ñu lu laih. Anŭn tŏ mơ̆ng mơnit anai ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta ƀuh kơ lĕ abih bang hơdră kơ tơlơi răm plư, brơi thâo kơ lĕ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Ƀing phung roh anai. Ñu ƀu hmâo tơlơi khăp sa mơta lĕ kơ ôh. Ñu nao pơtă hiư̆m pă, ngă lim lum, ngă hăng tơlơi iâu amĭ, iâu ama, iâu ayŏng, iâu adơi tăm yơh. Tăp năng hơpuh kơ huă asơi kăn hmâo lơi. Ih ƀuh. Tui kâo pô kâo ƀuh, kâo rơnŭk kâo kơ ƀuh, mơnuih mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ anih lŏn čar kah kring mơi Čơreo. Nao dŏ ŏng mŏ ñu lĕ hmâo gŏ tơnă asơi bĕ ñăm ôh, hiư̆m pă mă gŏ, brơi gŏ, čem bui anŭn, ñu mă duñ mă gŏ anai yơh. Riao tơnă asơi ñăm ñu, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ƀu hmâo sang, ayŏng adơi ƀut ƀat plơi pla sang anŏ ta, plơi pla ta. Ñu trôm pơ kyâo, ñu yuă pơ hlang kĕp pơ sang kơ ñu dŏ. Samơ̆ truh anai ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă dua klâo thŭn ñu dưi hmâo prăk laih dơ̆ng ñu ngă sang dlông, sai sang prŏng. Laih dơ̆ng iâu ta hiư̆m pă. Ƀing mlŭk mgu tăm ñu muč mač tăm ih kơ ta. Tăp năng ñu lĕ ta hiư̆m pă mơnuih sat pat ñu lĕ. Ƀing pơthâo phui ƀơ̆ng anai ñu lĕ ta. Tui anŭn. Brư̆ ñu dŏ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ñu ƀu hmâo ngă hma ngă kơ kơnơ̆ng sĭ mlĕ đôč yơh. Laih dơ̆ng truh brư̆ ană biă ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn lu lu ñu mă lŏn yơh. Mă lŏn čăm piêng tăp năng mă lŏn anăp sang ta. Ih ƀuh ñu plư kơ ta mơ̆ng blung lĕ ñu dŏ ƀơi anăp sang ñu plư čang čai đôč ñu lĕ dŏ mă hơblan dua blan. Sĭ kăn krô ñu, sĭ hŏt ñu, sĭ tơpai ñu, sĭ ngot hra ñu. Samơ̆ mơguah ñu bia, tlam ñu bia, dah hơget ñu hmâo kăn sĭn hă, ƀôdah hơget ñu čih ñu bia, anai ñu ƀu djơ̆ brơi đôč ôh, ñu čih sel đôč. Ñu iâu amĭ, iâu ama ñu lĕ. Samơ̆ tơkuh thŭn hiư̆m pă, tơm blan, ñu tĭng yơh prăk tơm ni amĭ ah, ih dŏng kâo tơm ni ama, ih dŏng kâo ñu lĕ. Pơ ană Jrai pê ta hăng tơlơi tơpă, ta ƀu thâo ta, ta mĭn ñu brơi đôč amĭ, mĭn amĭ, mĭn ama anŭn tơlơi. Ñu brơi đôč ƀu thâo ñu tĭng prăk sel đôč. Mơ̆ng anŭn anai ñu lĕ anai ih dŏng kâo 2 triệu, 3 triệu, 4 triệu, ƀôdah 10 triệu hă. Anai lŏn anai anŭn ih brơi kâo dŏ. Lĕ kâo brơi thêm prăk ih dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi mă ih dơ̆ng 10 triệu ih dŏng ñu, ñu brơi mă ih dơ̆ng tơm 5 triệu, jing 15 triệu. Tơm anŭn yơh lŏn ih. Lŏn ih ha sao ƀôdah. Kang brơi ñu dŏ jing čai. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah mơneč Yuan. Anŭn mơi pơhmô pơtô rup, yua minh họa anai ih thâo, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Ƀu djơ̆ riêng kơ Jrai ôh, jring Jrai đe pơhna rĭm tơpul ană ƀôn sang ta, lŏn tơpơngư, pô phŭn người dân bản địa ta, lĕ luh kơ Yuan sel đôč. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă ră anai lĕ, tơpul ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, ƀu hmâo kiăng lĕ luh ñu mơsĕ rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo ta. Rơnŭk anai ta ƀuh laih. Lŏn ala, čư̆ čan kyâo pơtâo, ană ƀôn sang, ană čô čĕ, ană biă, ta hmâo lŏn hơdip ta. Brơi ñu glĕ lŏn ala ñu dih yơh. Anŭn tơlơi lu mơnuih tơña kơ mơi hiư̆m pă ñu glĕ mơ̆ng kơdih. Dưi mơta kơdih, hiư̆m pă ñu glĕ. Ră anai ñu pă hră lŏn ala čar tơpơngư tơ yơh. Mơ̆ng čư̆ ñu, mơ̆ng ia ñu mơ̆n. Mơ̆ng krah plơi ƀôn ƀan, plơi pla ta ƀôn ƀan hăng plơi djăp anih anŭn tơ ñu sel đôč yơh sĭ triăm kơnam. Hiư̆m pă ta dưi brơi ñu glĕ lĕ. Anŭn anai mơi dŏ anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ta yua hăng tơlơi kơsung kơtang. Ƀôdah hơget ôh. Yua hơget ta, ta ană ƀôn sang ta hơpŏh apui ta anai ta ƀu thâo ngă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa. Samơ̆ ră anai rơnŭk anai arăng nao hăng tơlơi geh găl. Tơlơi geh găl, tơlơi hơdip ană mơnuih. Yuan pia kơ tơlơi nhân quyền người dân bản địa anai yơh. Ƀơi anai ñu thua. Anŭn anai rơnŭk đưm tih hlơi pia ƀing Yuan mŭt tơma lŏn čar tơpơngư ta. Anŭn ta kơsem lăng. Prăng pia. Mơgi kơdih anai lĕ hiư̆m pă arăng pơčưh hăng nao hăng tơlơi phiăn anŭn ăt Prăng mơ̆ iâu tơ ñu. Yua kơ lĕ ñu lĕ jing mơnuih Prăng iâu mŭt tơ brơi ƀuăn krong tŭ čang čê đôč hăng lŏn čar tơpơngư ta. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu tui ôh. Ƀu djơ̆ lĕ ta huĭ ñu kơ lu anai ôh ta ƀu tui hmâo ôh. Ta nao tơlơi keh kăl. Ta hmâo pơdjai mơnuih, ta hmâo nao gŏ lŏn ala pô phŭn pơ dih čar dih čar anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn ƀu lŏn. Tơ anŭn yơh, kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ mĕt wa ƀôn sang. Anŭn rơnŭk anai lĕ mông anai mĕt đa ayŏng đa adơi, đa mơ̆n đa čô rơkâo tơ ih, tơdah ƀing ih mă bruă Yuan. Brơi tơ ih pơdơi bĕ mông anai. Huĭ dah pơdŭng pha ta pha pơkŏn. Mơ̆ng anai pơ anăp giăm truh hrơi laih, mơ̆ng anŭn ta hơdơ̆k lĕ ñu pơjing ta. Huĭ dah kơ dih ană čô ih, ƀuah tơ ih, hil nač tơ ih. Hiư̆m pă arăng mơnuih Jrai, ih Jrai, hiư̆m pă ih arăng Đê, Đê, hiư̆m pă lĕ ih nao mă bruă. Ƀu mă ôh bruă ană ƀôn sang ta pô, ih nao mă bruă kơ Yuan lĕ. Yua dah ih thâo. Tơdah ih lĕ mă bruă Yuan kơ hơdip hăng Yuan, djai hăng Yuan, Yuan ƀu kiăng ta ôh, mĕt wa. Čang čai ñu dŏ hăng ih anai, ñu yua ih, ñu lợi dụng ih kơ. Samơ̆, tơ ñu glĕ hiư̆m pă, ñu thâo tŭ jum mơta dơ̆ng, mơ̆ng anŭn yơh. Ñu ƀu kiăng tŭ jum ih, pă ih nao. Ăt Jrai tơ mơ̆. Tui ih lăng wĕ kơ pơhmô tŭ ƀiă đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Chủ tịch tơ mơ̆. Ƀôdah trưởng công an tơ mơ̆. Ñu djai, mơ̆ng blung ñu ñrăng pral anŭn lĕ, ƀu hmâo tơlơi ruă kă hmâo djai brŭ ôh, tơm hiư̆m pă. Ngă kơtang tĭt tơm hiư̆m ană ƀôn sang Đêga ta. Anai čưng, anai đă, anai tah, anai puă ñik črâo lŏm ta, tơlơi ngă sat iâu đơ̆p să čăm, ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing gơ̆, hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ truh ñu djai hiư̆m pă lĕ. Hmâo mơ̆ Yuan anai čơkông dŏ, ñu djai anŭn. Hmâo mơ̆ Yuan anai krŏng tăm ñu djai pơ mơ̆n ƀôn sang ta anŭn. Hmâo ôh ayŏng adơi ah. Yuan kơnơ̆ng nao mă mơ̆ng tlam ƀing tơpul djă bruă ñu anŭn. Djă mă ñang, dua ră ñang. Leh phŏ prăk phŏng ƀing ñu anŭn yơh. Nao pơyơr đuaĭ glĕ yơh. Pô phŭn ñu lĕ ană ƀôn sang đa yơh. Dŏ tŏng čing, dŏ krŏng mơ̆ng tlam truh dah. Tui ngui ngor sang anŏ. Djai anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kiăng kơ ta abih bang mĕt wa ƀôn sang ta hmâo tơlơi hrăm bĕ. Yuan ñu hơdip huĭ mơi rơwe ataih đe ƀing ih ƀu thâo hluh ôh, thâo ƀuh ôh mĕt wa. Ih lăng wĕ, anŭn mơ̆ kâo pơhmô tŭ tơlơi djai anŭn. Trưởng công an tơ mơ̆ ñu. Anŭn dah ñu djai, ƀôdah chủ tịch tơ mơ̆ ñu djai. Yuan huĭ Yuan thơ nao krŏng tơ mơ̆ng tlam truh dah tơ mơ̆ ôh. Ană ƀôn sang ta mlŭk mgu anai. Ñu čoh lŏn dih. Laih anai čơkông pông dih. Laih anai krŏng sang anŏ. Anai dŏ mbĭt. Tuh ia. Đa mă tơpai đa wŏk hla. Ƀôn sang ta anai čruh brơi. Anŭn yơh tơ. Mơi pơtă brơi kơ hlơi pô mă bruă Yuan anŭn. Mă bruă tơkai tơngan Yuan, rơkâo tơ ih, pơmĭn glaĭ, tŭm kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Tơdah huĭ lĕ, ka ƀu djơ̆ ih kơ sem lăng glaĭ tŭm kơ mơi pơhiăp anai, hmâo hă, ƀu hmâo. Ƀu djơ̆ riêng črâo, lu plơi pơkŏn mơsĕ mơ̆n, yua hơget lĕ, tơlơi hơdip, tơlơi phiăn ta tơ anŭn yơh. Yuan pia phong tục tập quán ta, ta ƀu thâo lui ôh, khă dah ñu sat, khă dah anŭn ta, ta ƀu thâo lui mơ̆n. Anŭn hơnai lĕ ngă kơtang tăm yơh, ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n ta hơnai ngă bruă ngă công an dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh tăm hyu čăm lăng, hyu taih lăng, hyu krư̆ ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơ ñu djai khŏm hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta lăng. Ană ƀôn sang ta dơr, ană plơi pla ta krŏng tơm bit, mơ̆ng tlam truh dah. Anŭn yơh tơlơi anai mơi rơngot mă mĕt wa, tơlơi mă bruă ngă asâo Yuan anŭn. Tơlơi tlan yơh. Anŭn anai Yuan lĕ ñu dŏ amăng ta lĕ amăng thŭn anai lĕ ƀu hmâo sui thŭn tơ ñu ôh. Yua lĕ abih thŭn blan ñu pơčah laih. Yua hơget lĕ abih lĕ. Yua arăng hmâo tơm mông ñu tơm anŭn laih. Anŭn hơnai kang ñu dŏ lu anŭn kang ñu rŭng lu yơh. Yua hơget ñu rŭng lĕ. Čang čê lĕ ñu thâo hlâo dơ̆ng ñu sơđuaĭ glaĭ lŏn čar ñu dih. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu, ñu brơi mă prăk anŭn mơ̆ prăk anai ƀă, ñu mă prăk mơ̆ Hà Nội, ñu ƀu prăk lŏn čar ta mơ̆. Prăk sang jơnum ană ƀôn sang ta anai, ñu mă anai. Laih prăk ñu sĭ tlŏ pơtâo ta anai, prăk ñu sĭ čoh, prăk ñu sĭ lŏn ala ta mơ̆n anai. Sĭ mah ta mơ̆n anai. Ñu brơi mă prăk anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu brơi ană ƀôn sang ta pơngă ta tơpô pơdjai anŭn. Pơdjai ha čô, pơdjai 10 čô, 20 čô ñu hmâo đơi yơh. Yua hơget lĕ. Ñu hơưi kơ sang ñu, hơưi kơ rơdêh ñu. Čang čê ñu ta ngă ta brơi djai dăng ñu pĕ mơ̆ ƀiă ñu lĕ. Ta hlâo dih ta ƀu dih plơi, ƀu dŏ lĕ lŏn čar tơ ñu anai. Yua anŭn hơdră ñu ngă kơ ta. Anŭn abih bang brơi tơ ih thâo kơsem răng kơ tơlơi abih bang bruă hơdră Yuan anai. Anŭn ayŏng adơi ah mông anai mơi hlâo mơčih mông tơlơi yơh lĕ khăp pap ih pơñen kơ lĕ. Tơm mơi mơdah tơlơi yet lĕ anai. Ƀing ih hlơi mă bruă kơ Yuan mơdơi bĕ. Mông anai, yua dah hrơi mông abih laih. Kơ tơlơi anai huĭ dah mơ̆ng anai anăp, ană dăm, ană triat ih, ană čô čĕ ih, ƀuah tơ ih. Hơdip ƀu năng lăp ôh hăng ană ƀôn sang. Ƀu thâo mơjing. Tui anŭn, Jrai News Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông, mơi mơdông lŏ hloh dơ̆ng krăp hrơi mông, bơni abih bang.